Adanya gladi seperti ini bukannya saya nggak percaya sama juri-juri RGN, tapi untuk meningkatkan kemampuan dan menambah pemantapan diklatnya dia. Jadi biar diulang lagi memorinya. Siap. Jadi pelayanannya besok maksimal juga akhirnya. Maksimal juga. Juga untuk Kicomania juga akhirnya terpuaskan. Ya. Langkahnya sudah tepat dan semuanya sudah yakin kan enak. Oke. Bukannya kita gladi ini tidak percaya, mereka bukan pemantapan aja. Siap. Karena kita pengen menyajikan yang terbaik. Setuju? Karena apa, jati diri MGN itu adanya di lapang ini, ya. Untuk briefing yang lain-lain nanti malam kita setelah makan malam, ya. Maksudnya penilaian mulai Bapak itu masuk, langsung keluar, ya. Oke. Terima kasih Om. Bawa apa aja nih? Siap, insya Allah. Semoga beruntung. Terima kasih. Ya. Serta rekan-rekan. Alhamdulillah, tes ya. Ya, siap. Terima kasih. Assalamualaikum. Kapan perjalanan sampai sini, Bang? Hari Rabu. Hari Rabu, nyampe sini hari? Hari Rabu. Hari Rabu naik pesawat. Oh, sahabat, ini sahabat Kicomania dari Medan. Jauh-jauh, Bang Ramos, jauh-jauh dari Medan. Ramos BC, ya saya dengar Ramos BC ini alhamdulillah bersedia hadir di Piala Pasundan. Salam gacor ya.